Los ronquidos se producen por la vibración de los tejidos blandos de la vía aérea superior durante el sueño. Pueden ser signo de una afección, sobre todo si se acompañan de apnea del sueño. En la apnea del sueño se deja de respirar por periodos cortos en varias ocasiones durante la noche. Las personas con apnea del sueño no saben que dejan de respirar, pero en ocasiones se despiertan sorprendidos y sin aliento. Los principales signos y síntomas incluyen ronquidos fuertes, despertar con sensación de ahogo, amanecer con cansancio y tener somnolencia durante el día. La somnolencia diurna puede ser tan grave que las personas se quedan dormidas al estar viendo televisión o al estar conduciendo. Podrían pensar que esta situación es normal o incluso pensar que solamente están cansados. La apnea del sueño puede tener complicaciones serias si no es tratada. Junto a la somnolencia excesiva y la productividad deficiente, son comunes los accidentes automovilísticos. La apnea del sueño aumenta el riesgo de enfermedades cardiovasculares, incluyendo hipertensión arterial, infartos, arritmias cardíacas, insuficiencia cardíaca. La apnea del sueño también incrementa el riesgo de síndrome metabólico y diabetes tipo 2 e hígado graso no alcohólico. Hay algunas medidas que pueden contribuir a disminuir los ronquidos, como evitar el alcohol antes de ir a cama, no dormir boca arriba, manejar el sobrepeso u obesidad y el cese del tabaquismo. Sin embargo, cuando estas medidas no funcionan, se requiere el abordaje por un especialista para determinar la causa y su tratamiento.